KNAPK sulisitsisullu Naalakkersuisunut sakkortuumik isornartorsiuipput. Naalakkersuisummi aalisartitseqatigiiffiit avataani raajartassaannik ikilittaralutillu pisassaanik utertitsiniarnerat iluarinngilaat. Arsaarinniinnaat ulluni arsaarinnittoqassappat taava naatsorsuutigisariaqassavarput, inuiaqatigiinni ajorluinnartumik killissasugut. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingullermi isiginnaartitsinermut tunngassuteqartumik aamma ilaatigut sammisaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Aalisarnermut inatsisissap allanngortinniarneqarneranut atatillugu Naalakkersuisut raajartassiissutit aalisartitseqatigiinnut tunniuttakkatik Naalakkersuisunut uterteqqinneqarnissaat pilersaarutigaat. Taama iliorniarneq Sulisitsisuniit KNAPK-miillu sakkortuumik akerlilerneqarpoq. Sulisitsisut Peqatigiiffiat KNAPK-lu ataatsimoorussillutik Naalakkersuisunut akerliunertik ersersippaat. Arsaarinniinnaat ulluni arsaarinnittoqassappat taava naatsorsuutigisariaqassavarput, inuiaqatigiinni ajorluinnartumik killissasugut. Ukioq manna raajartassiissutit 90.000 tonsiupput. Raajartassiissutit aalisartitseqatigiiffinnut nalinginnaasumik tunniunneqartarput. Soorlu aalisartitseqatigiiffiit immikkut pisassinneqartarput. Naalakkersuisut pilersaarutaat tassalu pisassanik utertitsiniarnerat piviusunngussappat tamanna kingunerlussinnaanissaq Sulisitsisunit annilaangassutigineqarpoq. Kinguneqarsinnaavoq tassa pilersaarutaasut, sualummik aamma pitsanngorsaaniarnerat, aningaasalersueqqinniarnerallu ineriartortitsinerillu unitsinneqassapput. Tassa nalorninartumillu inissinneqarlutik. Pilersaarut piviusunngussappat tamanna aningaasatigut annaasaqaataassasoq ilanngullugu aamma oqaatigineqarpoq. Taakkua arsaarinnissutigineqarpata imaat soorunami pisassiissut ikilissapput. Tassa aningaasarsiorsinnaanermut tunngaviit allanngorujussuupput. Aningaaseriviit piumasaqaataat allanngussapput. Aningaasalersuisoqaqqissappat aalisarneq ingerlaannassagunik. Raajarniat eqqugaanerlunnissaat ernumassutigineqaqaaq. Raajarniartut massakkut iluatsikkiartulikassallutik taavalu aamma ukiorpassuarni immaqa nartaqqallisaartumik ingerlasimallutik taanna oqaaseq atorneqarsinnaappat. Maannakkut iluatsilikassallutik arsaarniarneqalernertik aammalu nutarterinermikkut ilaatigut aningaaserivinnik taarsigassarsinermik qularnaveeqqutigisimasat peerniarneqalermata ernumasorujussuupput. Pilersaarut piviusunngortinneqannginnerani qulaajaasoqaqqaarnissaa tamanit kissaatigineqarpoq. Allanngortitsinnginnermi qulaajarneqartariaqartoq sunaana kingunerisussaagaat. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse sammisaq pillugu oqaaseqartinniaraluarparput iluatsinnaguli. Taamaattoq marlunngorpat oqaaseqarsinnaalluni nalunaarutigaa. Nunatsinni meeqqat inuusuttuaqqallu kinguaassiuutitigut killissamik qaangiiffigineqartartut amerlapput. Aammali meeqqat meeraqatiminnut kinguaassiuutitigut killissamik qaangiisartut meeqqanut inuusuttunullu sullissisunut apuunneqartarput. Meeqqat inuusuttuaqqallu 15-iinorlugit ukiulinni nukappiaqqat quliugaangata ataaseq kinguaassiuutitigut killissamik qaangiiffigineqartartoq nunatsinni kisitsisitigut nalunaarsuinerit takutippaat. Niviarsiaqqat pingasuugaangata ataaseq kinguaassiuutitigut killissamik qaangiiffigineqartartoq. Meeqqanut inuusuttunullu sullissisut 65-it nunarput tamakkerlugu aggerfeqartut Nuummi pikkorissaqqammerput. Meeqqat inuusuttuaqqallu meeraqatimik kinguaassiutaasa assigiinngissutaat misissorpagu ernumassaagut. Apeqqutit taamaattut sullissisut ernumanassutimut uuttuut una atorlugu akissuteqarfigisinnaalerpaat. Meeqqat pornortarnerat nalinginnaava qanoq ilinerani ernumalissaagut? Meeqqanut inuusuttunillu sullissisunit tamanna nalornissutigineqartarpoq. Malunnartarpoq pikkorissaanermi nalornissutigineqartartoq taanna. Suna nalinginnaasuuva? Pinnguarnerinnaava imaluunniit isumaalussaagut? Apeqqutilli taamaattut akissutissarsiorniarlugit ernumanassutsimut uuttuumik ima ittumik sakkussaqalerput. Uuttuut atorlugu meeqqat inuusuttuaqqallu kinguaassiuutitigut pissusilersornerat nalinginnaasuunersoq imaluunniit iliuuseqartoqartariaqarneranik tikkuussisussaavoq. Uuttuut Danmarkimi Janus Centretimi suliarineqarpoq nunatsinnilu sullissisunut sakkussatut agguaanneqarlunilu ilinniartitsissutigineqarpoq. Et eksempel kan være en stor pubertetsdreng på 15 år. Assersuutigalugu nukappiaraq inuusuttuaranngulernermini nittartakkakkut pornomik ujaasippat taava alapernaannera immaqa ernumananngilaq. Nukappiararli qulingiluanik ukiulik arlaleriarluni taamaaliorsimappat taava ernumanarsinnaaneranik assersuutaasinnaavoq. Aamma sooq taamaaliornera misissorneqartariaqarluni. Uuttuut atorlugu sullissisut ajornannginnerusumik paasiniarsinnaalissavaat, meeqqap pissusilersuutaa ukiuminut naleqqunnersoq imaluunniit iliuuseqartoqarnissaanut tikkuussisuunersoq. Meeqqalli atornerlunneqarsimasut kisimik pineqanngillat. Andre har været ofre for eller vidne til vold i hjemmet. Allat angerlarsimaffimmi persuttagaasimasarput isiginnittuullutilluunniit. Tamannalu meeqqamut ajoqusiisinnaaqaaq. Allat arlaatigut sumiginnagaasimasarput. Taamaammat meeqqap meeraqatiminut kinguaassiuutitigut atornerluisup tunuliaqutaa paasilluassallugu pingaaruteqarpoq. Aammalu iliuuseqarfigineqarsinnaavoq. Det positive i det er jo, at vi kan gøre noget ved det. Pitsaaqutaa tassaavoq iliuuseqarsinnaalissagatta. Ilisimagutsigu suna misissussanerlutigu taava meeraq sakkortuumik kanngunarsaasunngornissaa pinngitsoortinniarlugu ikiorsinnaavarput. SAFI-mi siunnersorti Ivalu Møller Lange tamassa. Meeqqat meeraqatiminnut taamatut kinguaassiuutitigut killissamik qaangiisut qanoq takussaatigippat? Tassa ajoraluartumik oqassuugut, illoqarfinni sumiginni takussaavoq. Aamma takussaajartorpoq. Meeqqallu aamma ukiukitsut tassani aamma takuneqarsinnaapput. Sooruna takussaajartortoq? Imaassinnaavoq aamma, immaqa suliffinni aamma qaammaasaq annertusiartortillugu aamma tappissiartortugut. Inunnut sullissisuusut tappissiartortut taavalu inooqataasut nunaqarfinni illoqarfinniikkaluarpata aamma inuit aamma nalunaartussaatitaanertik aamma tassuuna takujartuleraat immaqa ilikkariartoramikku aamma pisussaaffeqarlutik. Meeraruna taamatut qaqugukkut kinguaassiuutitigut killissaminnut qaangiisartoq? Tassa meeraq killissanut kinguaassiuutitigut qaangiisarpoq, meeraqatini piumanngitsut pinnguaqatiginiarpagit sakkortuumik, pinngitsaalillugit pinnguaqatigalugit kinguaassiuutinut tunngasunik. Imaluunniit meeraq ukiukitsoq, meeraq ukioqqortunerusup pinngitsaalillugu pinnguaqatigiippagu piumanngitsoq. Qaqugukkununa uagut soorlu ernumalernissamut pissutissaqalertussaasugut? Tassa meeqqat sumiluunniit takugutsigit taamatut pissusilersortut, pisussaatitaavugut nalunaartussaalluta kommunianut. Taavalu ilisimasaqarutta aamma uagut tusagaqarutta aamma nalunaartussaatitaavugut. Taavami soorlu ila una oqaatiginngitsigu ilissi pikkorissaqqammersusi taamatut tappinnerulerniassagassi, kisianni uagut pikkorissasimanngitsigut qanormi taavaana pikkorinnerulersinnaasugut tappinnerulernissat? Tassa alaatinaanikkut oqaraanni immaqa marsernerusinnaavugut meeqqanik aneertunik takugutta imaluunniit sumiluunniit pissusilersortunik sakkortuunik. Taava qisuariartariaqarpugut. Ivalu Møller Lange, qujanaq takkussinnaagavit. EU-mi 235 million koruunit Nunatta Karsianut tunniunneqartussanngorput. Aningaasat pillugit isumaqatigiissut 2017-imoortoq Kalaallit Nunaata EU-llu atsioqatigiissutigaat. Taamaalilluni 235 million koruunit Nunatta Karsianut nakkartussanngorput. Nunatsinni ilinniartitaanerup qaffassarneqarnissaa, aningaasarsiornerup ineriartortinneqarnissaa, innuttaasullu atugarissaarnerulernissaat anguniarneqassaaq. Atsioqatigiinneq Naalakkersuisut EU-mik suleqatigiinnermik pingaartitsinerannik takussutissaavoq. Suleqatigiinnerullu ingerlaannarnissaa kissaatigalutigu tamanna meerartatta inuusuttortattalu ilinniagaqarnissaannut annertuumik iluaqutaammat Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen oqarpoq. Royal Arctic Linep umiarsuataa Mary Arctica Nanortallip eqqaani Aalborgiliartilluni Ilulissat aporpoq. Ajutoorneq pingasunngormat unnuakkut nalunaaqutaq marluk missaani pivoq. Ajutoornermi inunnik ajoqusertoqanngitsoq umiarsuullu apornerani immattoortoqaranilu uuliakoortoqanngitsoq Royal Arctic Line nittartakkamini allappoq. Mary Arctica apornermi sutigut ajoqusersimanersoq misissortikkiartorlugu Qaqortumukaanneqarpoq. Kalaallit Nunaanni inatsisinik atuutsitsinermut tunngassuteqartut nukittorsarneqarnissaat pillugit Inuit Ataqatigiinneersup Aaja Chemnitz Larsenip siunnersuutaa sisamanngornermi Folketingimi amerlanerussuteqartut itigartippaat. Kissaatigineqartut amerlavallaarnerat siunnersuummut itigartitsinermi tunngavilersuutigineqarpoq. Taama Socialdemokratineersoq Karin Gaardsted nassuiaavoq. Taama iliorpugut sammisat 15-it pitsanngorsaavigineqarnissaat taaneqarsimammata sulilu aningaasaqartinneqanngitsut akuerinissaat akisussaaffigerusunnatigu. Folketingimi ilaasortaq Karin Gaardsted oqarpoq. Kalaallit Nunaanni politiini eqqartuussiveqarnermi pinerluttunilu isumaginnittoqarfimmi amerlasuunik pitsanngorsaateqartariaqartoq partiimiit akuerineqaraluarpoq. Naalakkersuisut aamma taama inissisimagaluartut inatsisinik atuutsitsinermut ministeri Søren Pape Poulsen oqarpoq. Pitsanngorsaatissatulli kissaatinik pingaarnersiukkanik aallaaveqarniassagamik nunatsinni naalakkersuisut ukiamut siunnersuuteqarnissaat takoqqaarusuppaa. Siunnersuuteqartup kissaatit amerlavallaarneqarneqarnerat nersualaarinnerniartut tiguaa. Det er jo egentlig en kompliment at sige, at jeg er for ambitiøs, at jeg vil for mange ting. Og ja, jeg vil rigtig mange ting, fordi Angusaqarluarusussuseqarnerarneqarnera nersualaarinninnertut oqaatigineqarsinnaavoq amerlavallaanik suliaqarusuttunga. Aap, ilumoorpormi angusaqarluarusussuseqarpunga inatsisinimmi atuutsitsinermut tunngasut kinguaattoorfiusimaqimmata. Den vil vi følge op på, og jeg håber selvfølgelig også, at den også er i rigtig god tråd med mange af de anbefalinger, som vi er kommet med her i Folketinget. Siunnersuut Folketingimi Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqarpoq. Partiilli isummatik aalajangiisummappatigit Inuit Ataqatigiit ukiamut aalajangiiffigisassamik siunnersuuteqarniartut Aaja Chemnitz Larsen oqarpoq. Taavalu imarsiulaassaagut. Water Taxit nunatsinni atugaaleriartorput. Ilulissani Nuummilu atorneqareerput, massakkullu aamma Qaqortoq Water Taxi aallartilivippoq. Aasaanerani Kujataanut takornariartartut atorluassagaat naatsorsuutigineqalereerpoq. Aqqusinikkut taxarnata imaatigut taxalaalerpugut. Ukiorpaalunngortuni takorluugarisimavoq Qaqortumi turistit eqqartorneqartartillugit peqataarusulluta. Takornariat eqqarsaatigineqarnerupput. Atorfinitsitsisimavagut Arctic Guidesimi. Tassa turistit brieferneqarsinnaanngorlutik. Tikitassallu nassuiaaneqarlutik. Paasisaqarlutik. Soorunami nunaqavissut aamma immami taxarujoorsinnaasassapput. Soorunami nunaqavissut aamma killilersorneqassanngilluinnarput. Kujataani ornitassat takornarianut piukkunnartut naqitaaranngorlugit takussutissiarineqareersimapput. Soorunami neqerooruteqartassuugut aamma nunaqarfinnut, soorlu Igalikukkuninnut, Eqaligaarsukkunnut, Uunartukkunnut. Sullitagut apeqqutaapput sorusunnersoq. Tassa angallat attartorneqarsinnaavoq tiimimut 1650 kroneqarluni. Inuk ataasiigaluarpat immaqaluunniit ilaasussat arfiniliigaluarpat. Ilulissat Water Taxi massakkut Nuuk Water Taxinngortoq suleqatigineqarpoq. Ilulissat Water Taxi maannakkut Nuummut nuuttoq suleqatigivarput. Taava nalunngilara Ilulissani ulapittorujussuunikoq, taavalu maannakkut nutaaleerimalluni Nuummut nuunnikuugami. Water Taxi Kujataani atorluarneqassasoq aamma naatsorsuutigineqarpoq. Ilimanaqaaq apersuutigineqallattaariartuinnarikkamma maannakkut piffissami. Aallarniariarluta ulapiinnalertussaasagunarpugut. Qaqortormi aamma mittarfittaangajalerpoq. Tassami eqqarsaatigissavarput mittarfissaq iluatseriarpat aamma uagutsinnut maani Qaqortumi najugalinnut. Angallassiniarneq immaqa ajornaatinerulissooq sukujuit eqqarsaatigissagaat. Qaqortoq Water Taxip aallartinnissaanut akuersissut Suli utaqqineqarmat sapaatip akunerata tulliani aallartivissasoq naatsorsuutigineqarpoq. Kinaassuserput inuiaqatigiittullu assigiinngissuserput inissaqartitsigit isiginnaagassiaq nipilersornertalik pissanganartuliaq qaammatip ernera ilaatigut taama oqariartuuteqarpoq. Taanna Katuami ullumi takuteqqaarneqassaaq, isiginnaagassiamilu erinniortoq, taalliortoq oqaluttualiortorlu naapipparput. Isiginnaartitsiffissap angissusissaa. Maani isiginnaartitsisarfimmi isiginnaagassiaq qaammatip ernera takuteqqaarneqassaaq. Isiginnaartitsissusiaq Joaka Lyberthip erinniai taallialu aallaavigalugit isiginnaagassiaavoq. Isiginnaagassiami pingaarnertut inuttaasoq Pavia aanakkumini peroriartorsimasoq takorluugaqarpoq. Takorluukkani piviusunngorterusutani qallunaatut atorfeqalerluni qaffasissorsuarmik taakkunatut ilinniagaqarluni Danmarkimi ilinniariartoraluarluni taava ajornartorsiutinik naapitsinini pissutigalugu nakkaakkiartorluni toquinnarusulernissamini imaattortoq eqqarsalersoq. Joakap 1983-imi saqqummersitaa oqaluttuat aallaavigalugu qaammatip ernera sanaajuvoq. Taanna saqqummersitaa nunatta ineriartorneranut attuumassuteqartuulluni. Kinguaariit kingulliit nutarterinerujussuup kingornatigut 60-ikkunni 70-ikkunni alliartortut inuiaqatigiinnut pissutsit taamanikkut qallunaanngorsaanerup nalaani taavalu kingusinnerusukkut namminersuleriartulernitsinni aamma kalaalinngorsaanerup tungaanut inuiaqatigiinni kulturikkut oqaatsitigullu assigiinngitsutigut aporaaffiit. Ilinniarnertuunngorniat uku qaammatip ernera ippassaq matoqqasumik takutinneqarmat isiginnaariarput. Atuarnerup tungaatigut aamma assorujussuaq pissarsiaqarfigivara. Aamma pineqarami Qallunaat Nunaannut atuariartorluni, sorujussuarmilluunniit angusaqarsinnaasutaalluni. Isiginnaagassiarlu takoreerlugu inuiattut nukittusariaqartugut aamma paasineqarluni. Sapinngilagut ingerlariaqqinnissamut soorlu qamuuna ila. Ingerlariaqqinnissamut sapinngilagut sunulluunniit. Nipilersuutit allanngornerit naalisarneri qanoq issappat? Joaka Lyberth isiginnaartitsinermi nammineq appisimaaqataassanngilaq. Isiginnaartitsissusiarli kinaassutsimik akuerinnittoqartariaqarneranik aamma inuiaqatigiittut assigiinngissuteqarsinnaanerup akuerinissaanik oqariartuuteqarpoq. Aammali inuiaqatigiittut ataqatigiinnissaq, inuiaqatigiittut tapersersoqatigiinnissaq, kulturimik pingaartitsinissaq, oqaatsinik pingaartitsinissaq, ingerlariaqqinnissarlu kisianni aamma allaassuteqartut allaassutaat ataqqillugu. Isiginnaagassiaq qaammatip ernera Sisimiuni, Uummannami, Ilulissani, Narsami, Qaqortumi aamma Tasiilami juunip ingerlanerani takutinneqassaaq. Uaguttaaq sapaatiuppat ataasinngorpallu pinsereeriarpat kingumut Qanorooqartitseqqikkumaarpugut. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoruumi kingullermi nutaarsiassaatigut. Pinsissiorluarisi, unnussiorluarisilu.